bono moelio nelinga ntagete gwakira mu president yoito ng'ambuya mono egekoera buna namuboletie ase barasa yarenge sironge kerubo na namuboletie ng'amose kuranche inche gento gioka uratoe togende kalero ni university na inde ntagete kumwakira mbuya mono ng'ana agenda ganja konye Professor Kama atararua ase university ya Kisii Professor Gechiache na ikaranse nkababolia ng'anga kingo kora barete eskuru yabo y'obunyagitari echegosomeria abana babo ase school ase health facilities cia Nyamira ntwanchiranete naende onkoboli county government babwatie egekoera resolution ere yatakire gwetwa ase county assembly egere twanso murubirio yo egekogera abana ba medicine abana abanyagitari baise gwanza gosomerigwa ase nyagitari ya Nyamira ki professor kiri kiko basomia na kiro kye togo kigoreria clinic cyabo ase nyagitari ya Nyamira egere libaga umurwaira gotomu Eldoret libaga umurwaira gotomu Tenwek gose Nairobi ngana kirifaro aba professor ubatokonyera bali nkabu ijinere idea yani ntangani na anzerete buna egeta chabukali yogo chikuligia university yaito kogenda uchimutwe inche na rule facility ase university yego ansera ase skuru ya Senta Kibaso ase skuru ya Abamondo ekyo aba na inchi boka bante biringa banchire kurwa skuru ekyo egere chibe oboigokero we university yaito ya Nyamira university negenteke nene getaisane town yende yonsi getaisane constituency yende yonsi aso mubwekano bwoka mbatebinga se university ya Nairobi aso mubwekano faculty ya machika yanso merete igemenyeta asakuru ku Parklands yetene ino bune university yoka abanyagitari bechiombe nemifugo pamoja na abagirigacha iko bakale gosomera Kabete na alire university kubwa university ende yonse oise koligereria abana basomerete biasara bikom nebintu binde na barabwe bakale lo wa Kabete bagosoma university yetinirete yoka oise koligereria abanyagitari be university ya Nairobi iko bagosomera ku Kenyatta na heri yetinirete bune university oise koligereria abana bagosoma science iko bamenyete gachiromo gali ase mochariria erete nine bune university university yeta nseti abana barangeriwe omwaka oyo banse gosoma September egere tokonye kobeka budget ye university ya Nyamira ase budget chigocha June na kogenda mutwe tutakore tiko tuasiririe university eyo manyange ye togo kwana bono ne university college kinasa bete togo ansa bono ne university college tali ye university college naga center kamo gogo somia emuyane ekerona sabete gente kenkiringa totuare a full fledged university una Nairobi University una Moi University ejite koba azoko nyoraga college akamogoka nere sababu ntagete koboli ngabajumba babaminto gabanu minto tuale kuwanja kero muntu agenda se constituency ya cholire aros infrastructure tebenga lero nche faculty ntagete neye facilities h kero muntu isa kokora in the 4 constituencies una na kolire gabo senator igotogocha omwaka ogocha totebenga bono tuabeire ready kobe university toewe charter ilie korukwa Nyamira University gento nkeyo bono gekoruku Nyamira University ekitwa igekire bono ne college ilia egochikobiara chi university